Жалжая ма, қатырлеген атамыз. Коньяк па, аздап дамын татамыз. Бәрін қойып дастарханға, отоба, нан қойуды ұмытып кетіп жатамыз. Бүгін көңіл семірді ғой семірді. Бітік егін жауап кетті өңірді. Бір 100 грамм арақ емес бір кезде, бір өзімнан алып қаған өмірді. Бір өзімнан қолда кетпен ойнатқан. Бір өзімнан шымға соққа байлатқан. Бір өзімнан нулы көлде шөп шауып. Бір өзімнан қудалда қой баққан. Бір өзімнан жүк көтерген бір батпан. Бір өзімнан би билеткен, жырлатқан. Бір өзімнан кірпігінді сулатып. Бір өзімнан омырауды құрғатқан. Бір өзімнан бас емін ізетпен. Бір өзімнан жалғыз басты мін еткен. Бір өзімнан майдандағы жігітін, ауылдағы абыройын күзеткен. Кешіре көр бір өзімнан асыл. Кешіре көр, көрсен бізден асыл. Кешір мынау тоқ ұрпақ, тоқ буынды, аяқ асты қалсаң кейде басылып. Татсақ енді бақыт дәмін татамыз. Асыл асын қадірлеген атамыз. Бәрін қойып дастарханға, отоба, нан қоюды ұмытып кетіп жатамыз.